Ahora les voy a enseñar a hacer un avioncito de papel. Solo necesitamos una hoja y una pluma si quieren decorar, o lápiz, plumón, lo que sea. Para empezar, vamos a doblar la mitad de las esquinas. De ahí van a doblar esta para acá. También igual para acá. Pues de ahí le van a doblar todo esto en la mitad. Y de ahí vamos a hacer lo mismo de aquí para acá. Y vamos a hacer lo mismo que hicimos acá. Ok. Y después de ahí, por aquí les van a quedar algo así. De aquí lo levantamos. Y para decorar ya le pones su nombre, los dibujitos, algo así. Así me gusta decorar mis avioncitos. Ustedes pueden hacerlo con su nombre, con dibujos y con mucho más. A mí me gusta dibujarlo así. Sí. Así. Y vamos a ver si vuela.